Manongku pandito majobosa. Layam. Sungguh pun angku soang nan taimbaukan somba tabilangkan tua bangketkan tangan basusunkan jari baaturkan rila dengan maaf. Namun nujui jumo koswi yolah kabado kito nan basamo ahli nan saisi magodang nanko. Apo to nan kadimbaukan kepada angku satontang kedatangan kami kiniko. Deklah sudah minum jomakan ko ai latibo dinan soju juada latibo dinan sodang amba nolala babaka pulo. Yo bak pitua angku jua mangku. Kok batanyo salopewa babarito sesudah makan. Dek karena kami datang dari jauh tentu ada tujuan jumo koswi. Artinya bonai pada masunan kini kongku kok kato lah nak menyampaikan kok undiang lah nak mengatongahkan. Lah kok kapatui kami katongahkan bangku. Lah sampai bangku. Lah sampai dah angku pandito mulia. Sakirolah angku. Sungguh pun lah sampai dah angku pandito mulia. Yobak pituah angku jua mangku. Baraki potang kekumpalan balatak kato dalam baris samantaro ambo mampayokan baso bangku menanti. Ada yang biasaku. Lalu si pangka tadi pandito majobosa berunding bermusyawarah dengan kiri dan kanannya kepada nenek mamak yang lain. Apakah sudah boleh dimulai? Kemudian sudah dapat kata mufakat dipulangkan kembali kepada pandito mulia. Amano beliongku pandito mulia. Layam bangku. Sepanjang buah penitahan nang kutakola kami payukan lo di sikomanku. La dape kata mufakat dek kamingku. Kok boleh ayelah dek pamulo boleh kata di mufakat. Dek kerana hari basarang tinggi juo ancak kita ansuangku. Kami agi izinku. Lalu disampaikanlah maksud dan tujuan kedatangannya oleh angku pandito mulia. Amano angku pandito majobosa. Layam bangku. Ndak lengku yo bahpi tua angku juo mangku. Kok membilang dari also mengaji dari alif, meningkek dari jonjang memulai dari bawah. Lasa kato anak samu anak, lasa kato pulo ibu jo bapaknya. Lah sampai ka mamak lah tibo pulo katungganai. Kini etongan tapoci joni niak mamak. Lah ditakuk hari lah dibilang wakotu tu lah basobok kita kini. Antara niak mamak suku Sikumbang joni niak mamak suku Dalimo. Dek karano kami ada bungo di ongku ada kumbang. Artinya ongku yo nak bakondak kami kongku. Nak bakondak kamanakan ongku nan banamo Sirido. Anak dari Tek Pani kamanakan dari Sultan Saripado. Nan kami jodohkan jo kamanakan kami nan banamo si Ria. Anak dari Tek Rosna kamanakan dari Malin Sati. Sada itu penyampaian dari kami kok talonsong jauh bari maaf kami ku. Lah sampai ku. Lah sampai dah angku pandito mulia. Sakirolan. Sungguh pun lah sampai dah angku pandito mulia. Elok sirih lega carano elok kato di danga bunyi. Dek kami lagi duduk badua coba tiga baso bangku menanti. Dia nongku pandito majobosa berunding dengan nenek mama yang lain yang ada di kiri dan kanannya kepada tungganai dan menanyakan kepada ayah dan ibu Sirido yang dilamar oleh angku pandito mulia tadi. Apakah mereka menerima pinangan tersebut atau tidak? Anggaplah sekarang pinangannya diterima. Maka pandito majobosa kembali menyampaikan kepada angku pandito mulia. Amano angku pandito mulia. Layam bangku. Sepanjang buah panitahan angku tako lah kami payokan lo di siko. Lah dapet kato nan sesuai dek kami kok boleh lah dapet digolongkan, kok picak lah dapet dilayangkan. Kok pinta angku pandito lay ka bulia. Kok kondak lay ka balaku. Adapun dek kami kini angku satontang permintaan angku tako. Nak mampajodohkan kamanakan ongku nan banamo Syria jo kamanakan kami nan banamo Syrido kan bitungku. Bana. Dek karena pinta le buliah kondak le balaku ku lah setuju kami di siko mangku. Lah sampai lah kasonang hati angku. Lah sampai mangku. Lah sampai dah angku pandito majobosa. Sakira-kira angku. Sungguh pun lah sampai dah angku mendonga kato dari angku sonanglah hati kami mendonganya. Mau kasih banyak-banyak kepada angku. Sama-sama. Ya, artinya tadi pinangan sudah diterima. Setelah pinangan diterima, kemudian yang dilakukan adalah meminta tando oleh angku pandito mulia kepada angku pandito majobosa. Seperti berikut. Mana angku pandito majobosa? Layam. Artinya pada masunan kini ko angku kok pinta kami layla bulia, kok kondak olah lah berlaku. Adapun dek kami kini lengku kok tobang yo nak basi tumpu. Kok inggok yo nak basi cokam. Kok batampu yo nak dapat di jinjiang, kok batali yo nak dapat di nak jan sesu balau di tengah padang. Sekian sombah kepada angku. Dah sampai di angku pandito mulia.
Sakira-kira koklah sampai di angku pandito molie. Yo bak pituah angku jua. Boleh air dek pambuluah, boleh kata dek mufakat. Dek lai kami duduk berdua je bertiga sipet mananti angku sementara. Dek yang biasa angku. Kemudian tampuk yang akan dijinjing dan tali yang akan diiri itu adalah tando. Tando. Kemudian tando tersebut dipersiapkan oleh pihak angku pandito Majabosa untuk diserahkan kepada pihak angku pandito molie. Dan persamaannya sebagai berikut. Mana angku pandito molie? Lembong. Rupanya tando jurupo lai ada angku pandito. Japitlah angku pandito. Bagi izin dubalang kami menjapit angku pandito. Bagi izin. Kemudian dijemput oleh dubalang dari angku pandito molie. Setelah tando tadi dijemput oleh dubalang, lalu angku pandito molie minta izin untuk melihatnya kepada angku pandito Majabosa. Mana angku pandito Majabosa? Lembong. Artinya pada masa nan kini ku kok jopi olah lah tabau. Kok carano lah di muka kami. Bak pituah angku jua mangku. Putih kape dapat dilihat, putih hati berkeadaan. Yo nak minta izin kami nak mencegah nyongku. Sampai ku. Babar izin nyongku pendito. Calilah. Setelah dilihat, laisa bunyi sebilangan kita gangku. Berapa di angku bilangannya segitulah dek kami disiko. Ayolah, mau kasih banyak-banyak. Kemudian minta izin mempelegakan nantinya setelah dibawa pulang, mempelegakan kepada kalayak ramai kepada sunat saudara. Tando tadi. Mana angku pandito Majabosa? Ambung. Dak lengku kok tampuk nan kadi jinjeng olah lah ada. Kok tali nan kadi olah lah ada pula angku. Utang dek kami kini lengku yo nak mempelegakan ke sanak saudara ke korong ke kampung kana goingku. Nak minta izin kami kepada angku. Lah sampai ku. Lah sampai dak angku pandito molie. Sakirolah. Yo kalau sampai di angku pandito molie, yo dak kepanjang-panjang dek kami dangku. Babar izin aja langsung nyangku. Mau kasih banyak angku pandito. Sama-sama. Angku pandito Majabosa, yo angku. Ndak lengku kaitongan lah di tangan kita nenek mama mangku. Yo sama-sama kita poci owek, kita pegang togoh mangku. Kok siang di Patungke, malam di Pakalang. Kok tobang jan tinggi, kok berjalan jan jauh mangku. Sampai mangku. Sama-sama menjaga kita mangku. Karena hitungan sudah selesai, pinangan sudah diterima, tando dan rupa sudah diterima pula, maka hitungan bisa dikatakan selesai dan angku pandito molie minta izin pulang. Mana angku pandito Majabosa? Layam bau. Dak lengku dek karano kocok kita lampi selesai mangku. Kok balai lampi sampai ke pulau berjalan lampi sampai ke bate. Nanti mukosi olah sampai nan diama olah poca mangku. Dek kami kini kolengku kok duduklah nak maurat selo atau gak nak mayun langkah menuju pintu nan terbuka sebondong pulang kana koi mangku. Kabar izin dia angku nan basamangku. Sampai dah angku pandito molie. Sakirolah. Sungguh pun dah sampai dah angku pandito. Sepanjang gua panitan angku pandito, kami payukanlah dulu di siko angku pandito. Kan biasa angku. Mana angku pandito molie? Sepanjang buah panitaan angku pandito molie takolah kami payukanlah di siko. Satontang permintaan angku pandito sabontako kok kondak le boleh minta le kabalaku mangku. Namun sungguh pun baik tungku ada dua nan ibu kosui kami lengku. Sampaikanlah yaitu satontang kedatangan angku kok indak tatogu baduduan indak pada tompe kato-kato nan dulu nan takudian. Ampun jo maaf suko jarila itu nan kami nan kabatingganku. Sampai lah sampai angku pandito Majabosa. Sakirolah angku. Yo kolah sampai di angku pandito Majabosa. Kok kedatangan kami lai tatogu. Baduduan lai pada tompe. Kato-kato nan dulu lai ndak takudian. Ampun jo maaf suko jorilah kanan satu aja kita serahkan angku pandito. Sama-sama angku. Ada yang biasa kami pakai angku. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, itulah cara persambahan meminang sekaligus menjemput tando. Nah, kemudian angku pandito molie berangkat pulang dengan rombongannya karena sudah selesai urusannya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.